Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi di Saung Jawar Ciliwung 5 Jawar Betawi. Kali ini Saung Jawar Ciliwung mengadakan halal bihalal ya, yang dimana acara dilaksanakan di Saung Jawar Ciliwung, dimana keseruannya acara halal bihalal Saung Jawar Ciliwung. Kita lihat. Head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my نور فوق كل نور وانفذ الحق حكما على من أكرم به فهدى بتوفيق الله سيدنا وسيدنا عليك يا والأسرار. Itu pakai itu musiknya, musik musik yang lu mau kemana yang Depan. Dulu halal bihalal dulu. Yang mau Salim, Salim, Salim. Bang Ibos, sini masuk lu, masuk lu. Bang Ibas kembali dulu, balik saliman dulu. Pakai musik aja, pakai musik. Saliman, temen saliman. Salim, Bang Ibos, sini masuk. Bang Bos, Salim. Bang Bos harus Sini, Ayang. Jadi bagaimana nih, Bib? Ini acara apa, Bib? Halal bihalal. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insya Allah berkah. Ya. Berkah ya, amin. Keluarga Saung Jawara Ciliwung. Mantap. Mungkin ada mau nambahin? Ya, alhamdulillah Saung Jawara Ciliwung bisa mengadakan halal bihalal. Jadi kita saling memaafkan walaupun banyak kesalahan-kesalahan yang udah kita lakuin. Bahkan yang Kanal TV ada kadarnya. Yang udah nggak ada di grup tetap kita hubungin biar kompak, biar datang. Menanggapi sikap yang nggak mau minta maaf gimana? Kalah besar. Komen itu lah. No comment. Kalah besar. Itu No comment ya. cuman sebenarnya Anjir. Apa sebelum dia minta maaf kita udah maafin dulu. Wih, mantap. Ini benar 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 benar. Hah? Mungkin ibu-ibu mau nambahin. Tanggapan ibu bagaimana? Terima kasih sebelumnya. Assalamualaikum. Udah diundang sama Bang Acan buat ini di acara Halal Bihalal ya Bang Acan ya. Sukses terus buat saung Jawara Ciliwung. Jawara Betawi Bang Acan yang ada di pinggir kali. Juga buat semua teman-temannya yang sudah mendukung Bang Acan. Semoga selalu solid ya. Mantap. Semoga selalu diberkahi sama Allah. Amin. Khususnya ini menyiarkan apa-apa yang menjadi apa motivasi dakwah. Terus dia di pinggir Ciliwung. Dan selamat nanti bergabung lagi dengan kami di acara Antar Teman Dua. Mantap. Coming soon. Coming soon. Gimana untuk acara hari ini? Alhamdulillah lancar. Lancar ya? Mulai wal faizin, mohon maaf lahir. Mantap. Dukung terus ya Saung Jawara Ciliwung. 5 Saung Jawara. 5 Jawara. Iya, 5 Jawara Ciliwung. 5 Jawara Betawi. Udah muda berdiri. Ya pakai lepis kita berdiri. Kocak, kocak. Hijau, hijau gua warna gua hitam. Nah, gitu nah, hijau gua tuh mau. Rempong aja malu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar 5 Jawara Betawi di Saung Jawara mengucapkan Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.